Tama na tao ko na, sus kumaliwanago na palaan. Maliwanago na, di na makagulbin. Biyernes ko niya, Ronald. October 6. Pangyayari sa Maabaka. Palay nga nita 5 minutos pa sana makalipas ang alas 5. Ay, napaya. Oh, kumusta? Kumusta lamang po sa tuyang alda? Unang tatulos, mga tugangan, mga buhay naman ng bareta in the morning. Buhay naman ng bareta sa morning hirit. Mga buhay naman ng bareta, mga tugang sa pagkaaga, aramon tanawan sumada kan mga latest na informasyon. May kinaraman po sa mga tugang sa kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Susog po ini sa latest na report na linawas kan Department of Health kaso hapon. Paragos ko niya na pinag-urunan tabian kontrobersyal mga tugang na kwan, yan tabi na kontrobersyal na Delta variant, ano, nagapasuruhay na. So, ano ini? So, Okta Research gusto nang investigaran. Tangyata arog kami para luwasin ng data. Makonsuelo man kita, adi. Makonsuelo man kita. Anyway, may mga rason man gayon. Good news! Mga tugang tulo lang ang panibagong kaso kan COVID-19 sa Albay. Very good. Pero mas very good dun kung zero kita. Kaso hapon, mga tugang 150, patilugod sa Bicol, nagalang ka mang kiluway-luway o. 150, out of 150, tulo po dyan sa Albay. 22 sa Camarines Norte, 46 sa Camarines Sur, mga tugang sa Catanduanes tabi 8, tapos 60 sa Masbate. Nagulpi sa Masbate, 60 sa Masbate. Sa Sorsogon 17, mga tugang mantang sa Albay Sutulo balikan ko lang ang tulong ito sa duwa po sa Uwas asin saro sa Tiwi Albay. Yan tras tanto mga tugang ang recoveries na na-record 109 po ang recoveries, mantang tulo ang na-report mga tugang na nagadan dahil lang po sa COVID-19. Yan po susog sa latest mga tugang na report kan Department of Health tungkol tabi mga tugang sa COVID-19. Mientras tanto, todo na baka na lang ta sa saronta, mga tugang an panibago na dagdag pala amendment. I mean, yan na ano yan mga karagdagan, mga tugang na sabi nga, di ba kung ito amendment, adindum, di ba? Sa naging ano yan, sa nagitabi na ano yan, sa nagitabi na kaso, mga tugang kan COVID-19, hindi po sa ano yan, sa ano yan, protocol sa probinsya kan Albay. Susog po mga tugang sa naging kwan, sa naging rekomendasyon, asin panibagong order na ilinuwas si Gobernador Bitsara tungkol po iyan sa mga apor. Silang sabi kaso hapon man ang gadgan. Teka na nga nangyayari magpa-interview. Sa sigurado ngayon, may dagdag yan. Iyon ang gadali. Iyon ang o bueno, aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa Luwasa. Sa linya po mga tugang and Mega Force Patrol. Ito po si Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Abi VP. Good morning. Atin na good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta sarong 37 anyos na lalaki. Akdag sa otoridad kaso hapon pagkatapos na arestaron
dahil sa kaso ng pagbayular sa illegal na droga Oo. sa Purok 2, Barangay Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Basado sa police record ng Legazpi City Police, ang suspect na bisto na si Certain Harvey Manibog Alindugan, 37 anyos, residente ka na sa bitanang lugar. Inarestar ang suspetsado pagkatapos na magbayular ini alegado sa Artikulo 2, Section 11 kan RA 9165 na may 200,000 pesos na piyansang ipinagre-rekomendar para sa iyang paramientras na libertad. Ang persona pinasabot ka natura kan sa iyang pagkakarestar as ini nasa kustodiya na kan hepatura para sa formal na disposisyon as in inquest proceedings. Si Police Lieutenant Colonel Rodolon Bititan, Hepe kan Legazpi City Police, nangangapudan sa liwat sa publiko na dainang kad maging imbelto sa illegal na droga taan sa indang grupo padagos pan sa paghunting sa mga illegal drug personality digdi sa Legazpi. Okay. Roger, ang bilog na mag-aga pa BBP, okay man. Digdi sa vicinity kan Legazpi Port District, basado digdi sa mga police record sa pagkalap kan DZGB News sa mga police stations. Very good. Roger, kay Basen Boy Mata sa mobile unit, ako po si LBB. Salamat, Owen, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dibang kita mga tugang kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Tapos na. So, telenovela, serye, storya kan rubber tube sa Barangay Busak, Uwas. Ay, sa wakas. Kaso hapon, ipinasa irarom na ini sa final testing ang pagpabutog, asin pagpadaroy-doy na kan tubig, hali sa dam, pasiring sa mga irigasyon. Successful tabi BP, mismong si Congressman Fernando Didi Cabredo, biyong naugma, kabilang an gulping mga paraoma, Ay, very libon, good. asin, uwas, gariman Yes. sa napista duman sa lugar, dahil sa dainanin problema, makakapagtaranom na ang mga rice farmers. Susog kay Congressman Fernando Cabredo, sa Agosto 20, mapasyar digdi sa Busak, mismo si NIA Administrator General Ricardo Bisaya, ihilingon ang proyekto, Yes. at iniyo na ang formal na pagpabulos sa mga irigasyon, sinyalis na makakapagpuna na magtaranom ang mga rice farmer. Yan, very good, ha? Noon matatandaan, sobrang 2 taon dahil nakapagtaranom ang mga parauma, kanduang banwaan dahilan sa rubber tube na ini. Mala may sarong punong barangay, natandaan pa ni Congressman Cabredo durante kan magpabutin ikiminsahe sa ampangan kan gulping mga parauma kaso hapon, na gusto ng kayuson. So, kontraktor, monolithic, dahilan sa pigpapara tugaan sana, nahidaloon ang proyekto, alagad na malisyahan kan mga parauma, Yes. nagaripig bumulaman sa nasinda. Sarong bis, sa sarong pagtelepon meeting, inapot kan congressman sa kontraktor, dahil manatungan nangyari, nagpadaranin representante sa sobrang kadagitan, Tama. nagariman sa napigbubula, ang mga parauma, inuragan sa sarong kapitan, gusto, kayuson ko ngayon ikong, para bula-bula sa naya kita, maray nga ni na pugul-pugulan kan congressman, kaso hapon, narumduman naman kan congressman, ang siring na pahayag, pero medyo pasalamat na itong kapitan dahil sa sobrang niyang kakuyaman na itaram niya ito kan mga nagtalikod na aldaw. Naguguntanting ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Para ako lang kadi, nabanggit ko nga ni kadi sa mga interview sa media, kung muna kadi kang pinaka week na telenovela. Siyari baga, nagpa-meeting kita ni Ganto, ito sa opisina ninyo, sa South Kinale, wala na ni. Sa kontrakto, tiga-pangabula kita. May isa dito, nagsabi, tiga-pangabula rin kita ni Ganito,
Ayun pa. Ah. Yung kanukan na telenovela, pinaritaan kita, nagabot na ngaya. So, Robert Chok. Ganito pala, nagabot tornilyo. Ganito nung si Jimmy nga tayo si Mr. Jimmy na salita ni ganti si Jimmy. Kapartner na ka rin sa pagparakuan, pagtorsige. Oo. At talagang niya, dapat kasalan sa kontraktor. Wala pag sinaplang ko manigat to, pagdi ninyo, kadi, pinakaray. Pag-arali na yun kami. Yes na tabi, Bibi. Yes, good. Yan na yan, Positive na, ha? Agosto 20. Aha. Abangan na lang sa maabot digdi mismo ang administrator. Yes, sa wakas, ha? Sa wakas. Ang pagkalipas kay halawig na prosesyon. Halawigon. Halawigon. Yan tabi, Okay. Bibi. Sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Lawaso. Salamat, tabi kong Didia, sa imong naging espersos. Mga tugang sa sinabi ng problema, magpunpakan mga nakagingal daw. Nagkaigwa na kimaray na resulta, mga tugang sa mga oras na ni. Alright, Alarmario po, nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Ang pwede, posibleng sunod na simana, mapapailawan na kanapik ang sityo nang umapon, nasettle na ang at least 70% kan bayadan na 834,000 pesos. Sinabi ni Kapitan BG Ariola Kasubanggi na may assurance na kay APEC Chief Operation Officer Apo Alvarez na oras na may taon na ang sa indang pigagad, mapapailawan na ang sityo Anonang na magwalong bulan ng dainin supply kan kuryente. Sigon kay Kapitan Ariola, sa Sabado, ma-meeting si Manager Alvarez sa mga konsumidores. As in, sa Lunes, plano na nindang isettle ang bayadan. Dahil dakulang tabang naman so naitao, kanako Bicol ni Congressman Alfredo Bilogarbin Jr. Na 300,000 pesos na cash plus kontribusyon man kan mga konsumidores na tig 1,500 hali man sa irinilis kasudma kana DSWD na 2,000 pesos kada konsumidor. Ma-initial ng oron si Kapitan Ariola, Papa asin si APIC Manager Alvarez na oras mapailawan ang sityo Anonang, gabos na konsumidores 157, dapat may clearance kay Kapitan na sinda dahil utang parte ni kan requisitos man kan APEC na dai o so mga dahil nagkooperar, siyempre dai man mapapailawan. Yan ang development hali sa sityo Anonang, Alarmario, DZGB. Very good development dyan. Mga tugang na bagay na yan. Mientras tanto, alas 5:35 na oras po sa Pilipinas. Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Dumang kita sa News Manager kan DZGB. Sa newsroom, mga tugang, nasa linya po si Paring Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niyan, kaso ng COVID-19 na dugangan ng sobra 8,000. Kaso hapon, sabi kan Department of Health. Sa kabaga. Risk-based approach sa pagdetect ang COVID-19, papakusugon, mantangin agad man kan sarong kongresista na buhusan in pondo kan gobyerno ang Philippine Genome Center. Tanganing mas maparikas ang pag-testing kay ni asin maraman tulos kung anong klase nanin variant ang nyaon sa Pilipinas. Aha. Mientras tantong ang sabi lambda variant
kapareho kan Delta variant, sabi kan infectious disease expert, matindi man dahil ni. Ikaw na ka, hindi pa rin, di pa man. Day pa. Di pa. Roger. So, per day pang na monitor. Oo, okay. Okay, mientras tanto, pinakalang ko na COVID-19 vaccine na naitudok sa loob ng sarong aldaw na i-rehistro kaso unma. Pagkan pizza 3. Bantang kadagdagan ng 1 million doses ng Sinovac vaccine nag-abot sa nasyon kasubanggi. Ini so binakal kan Pilipinas sa China. Oo, okay. Iba pa digdi, MMDA piglinaw na fake news ang naglakop na impormasyon na dahil makakareceive ng ayuda ang mga bakunado. Mayor Isko, pinadara ng show cause order kan DILG. Paano nga duman sa pagruso ka mga tao Sa mga vaccination area, Oo. sa mga mall kaso hapon. Na-discover na aniba sa mga nagduruman bibi, bako man mga taga Manila, ani sa mga kataraning na lugar. Yung pagkasabi nga ni, Ang sabi kang mga otoridad, dapat na ginibuan yung pagikan LGU na mapugulan. Dahil Nga. na, Mapauli mo ito. dahil na mapugul ito. Ang gusto sabihin, pwedeng hilingon na positive, pwede negative, positive. Pero pag hilingon positive, dapat dyan magkaskas ang hiro kan gobyerno. Tadakol lang tao ang gusto magpabakuna. Roger, Yung implikasyon ka ito. ang ano kaya, Diba? pero talagang sa kada mall 2,500 man sana dapat. Pero so, pagruso kan tao, Dakulo na. Mariusip, paano ang tinampu bibi? Dyan mo mailing na dapat sinda maghiro ng kaskasan ang releases kan bakuna Roger, dan. sa negosasyon kung mabakal Pero sa para Sinovac. sa pigiling, kung ata ruminoso, tamay nagpaluwas na yung impormasyon na pag dahil ka na makunahan, dahil ka na pwede magluwas, dahil ka pa makareceive ng ayuda. Iyo, pighiling ko kaso banggi yan sa DZRH. Sa DZRH, pig-discount. Sarod ang vlogger ang nagpalawas Roger, piganap na ni kan NBI. na pwede nga ka mo kaiyan. Tapa, di nga ko makalawas, di nga ko matawan ng kayuda. Kaya duminalagan sa mga tao duman. Roger, iyan sa rason. Kaya ang sabi ni Senador Pangilinan, ang tao ngaya, takot sa gutom, takot sa virus. Yes. Iyo, tama. May point si Pangi duman. Oo. Imagine na ano yan, takot ka na sa virus, takot ka pang magutom, magpabakuna ka. Nangyari. Bako, kang inot baga, may statement si Presidente na pipadarakop niya mo magpabarakuna. Roger. Ay, anyway. Ayan. Okay, good news man. Yung inflation rate sa bulan ni Roljo, nagluya. Mantang good news pa manggiraray, Palasyo Malacanang nagpahabot yung pagbati kinapaalam asin Marcial sa mga boksingero. Biyo, mga maray niya. Di paalam, good for gold, pasiring ni sa gold na laban. Pero si Marcial, nasettle na duman sa Silver. bronze. Bronze, ano? Pero pag guminana ini si Paalam duman sa last niyang laban, ano? Ikaw saan kalaban, di ba? Hindi pati record yan, ito pinabagsak niya sa champion. Matibay ning lamang naglos ang pangalan na Paalam na ini. Maray pa lang siya na boksingero. Ano? Hindi mo na umaaraw, mali. Paalam ang apelyido, ba't hindi? Ayos, at least sabi nga ni kayo, nakakasiguro na na kuning kaso man, duwang silver. ang Duwang padala. silver kita. Pero kung certihon, duwang gold. Duwang gold, di ba? Sa history kang Pilipinas. Ako sa iling ko, madadali niya yan. Matindi baga, so sa iyang bungag. Roger. Na-inspired kayo siya kay Heidelin Diaz. Iyo, Diba? iyo to sa nagserving gasolina sa mga atletang nagpaglaban. Yes. Dapat nga talagang may mangyari na. Okay. Okay. So pag-BP, ang mga headlines, kunya na pagkaaga, atod ko yung Vendokan, PYZ Enterprises. Basta radyo, i-PYZ nyo yan 24/7, konektado ka mo. Pagkidaing load. Anapon sa natin ni Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan silang tindahan sa Purok 2, Rawis, Legazpi City, Pampangkan, LTO as in LTFRB Regional Office. News Base, Mardela, Dengi pa, good morning! Salamat pa rin, man. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Makon sila pilyedo kayo ni Paalam. Matibay man minabungag. Maka yun ang sunod na mag-money pack. Kudian sa iyang training mga tugang para sa not for the money. Diba? Not for the money. For the, for the honor of our country.
Yan ang sa iyang training dyan, ha. Sana manggana ini, mga tugang na makuha niya man ang bulawan sa Tokyo Olympics. Suportan taponin pa nga, G. Alright, oy, 17, bago magabot, mga tugang an, alas 6. Dos, tres, I know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. Text na po ang mga birthday greetings. Buda po ang iba pang mga mensahe niya na pag-aga. Babalikan tayo. Nakalipas lang kang report ni Ans Galero at saka ni Joe Marbiel. Ans, good morning, Ans. Morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta na arestar na kan mga otoridad ang ikalima na provincial most wanted person sa Sorsogon. Susog sa report kan Sorsogon Police Provincial Office sa pangalat ni PD Police Colonel Arturo Broa Jr. na ipinaabot man sa Kampo General sa Minola nagkondusir din pagsirbi in mandamiento de aresto ang mga miyembros kan Sorsogon PPO asin ang matnog MPS o kay Municipal Police Station kontra sa sarong akusado asin rank 5 na provincial most wanted person sa barangay Sulangan kan matnog Sorsogon. Tuwang mandamiento de aresto dahilan sa krimen na murder ang isinirbi sa Roini pirmado kan 2014 sa upang mandamiento de aresto na pirmado man kan 2012 asin ang suspitsado 36 anyos residente kan barangay Lahong kan matnong Susupon alagad tuyong day na ini pinangaranan kan komandansa. Sangunya, nasa kustodyan na inikan mga otoridad mantang ang PNP Bicol asin man ang Provincial Police Offices digdi sa Bicol padago sa dispersos tangani na maipautob ng ang mga manhunt operation kontra sa mga wanted na persona sa rehiyon. Sa ibang mga probinsya BP, susugman sa Kampo General sa Minola, matrangkilo kasunod maasin sa mga nakalihis pang mga oras. Ito ang VP, ang impormasyon na rin sa Kampo General sa Minola, Ans Galero, They don't play DZGB. games, they off the chain, and they let her do. Salamat, Ans. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, nasa linya man. Hello, Jomar. Good morning. Buhian mo. Salamat, VP Henry. Hello. Yes, go. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa Bareta Pasado digdi sa Blatter sa Santo Domingo Police. Saro ang arestado kasudma dahilan sa kasong unjust vexation. Ang arestado si Dante Valoloy Bandago sa 44 years old. Residente kan Barangay Salvacion, Santo Domingo, Albay. Si Bandagosan na arestar dahilan sa pinagplantaran inining kaso na may kinaraman sa pagbalga sa Article 285 o 287 sa Revised Penal Code o itong pinagapod na unjust vexation, 3,000 pesos ang piyansa sa kasong ini. Mientras tanto sa syudad kan Tabaco, saro na naman na suicide incident ang nangyari asin ini duman sa Isla San Miguel. Sa report na nakanto sa DZGB News, alas 5:30 kasuod bang aga kan madiskubre kan mga residentes kan na unambita na barangay o digdi sa barangay Bisita San Miguel ang lawas kan sarong kataning ninda na si Manuel Bolyosa na nakabitay digdi sa may atubangan kan sa iya man sa nang residensya susog sa tugang kan biktima na ining sa iyang tugang na lalaki iyon na nagkakaiguan ng depresyon na pwedeng iyon naging rason kung ini nag-suicide sa pagitan pagbitay napagaraman man sa mga pagtaraning kan biktima na ining biktimang ini iyon nagkaiguan naman ni mga inot na pagbalo na mag-suicide pero napupugulan. Iyan ang report. Joe Marbian, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, mga tugang salawa. Tuloy-tuloy tayo sa mga greetings na kita. Mga tugang ko niya na pag-aaga sa morning hirit. Mga birthday celebrators, iinotunta daw. Good morning po sa mga taga-Purok 5 Bagakay, Pamilya Magrasya. Sabi kan texter ta. Good morning, Kasubanggi, nag-osyoso kami ni Mrs. sa Highland Park, Sus Mariusep. Gulping tawo pati, mga aki, yaraon, manduman, pasyaran kaya, tamay mga tindahan. Iba-ibang klase ki mga kakanon, may inom-inuman, may garidaing COVID. Pasyaran mo duman kan reporter mo Kasubanggi.
Ang saya, day ko na picturean for info lang. Sige daw, tako doon mahapit duman sa sa agang banggi, Sabadong banggi, pwede kita magpamuro-matanga-tangani na ano yan, Linggo man pwede kita maglamaw adi. Salamat po sa informasyon ha. Piga para triksan sa kuya. Sisan may sadiri ka yan na bagong kwan dyan sa kwan, sa lugar na iyan. Sisan may sadiri daw po ka iyan, ano, na lugar na iyan, sa may istanza, sa may bago da dyan. Actually, di pa ako nakabot. May nag-text na naman, grabe na ang tao. Ay, pangyari. Today is configuration o transfiguration pala. So, transfiguration, mga tugang palangon yan. Feast, tama ba, Manay Merly? Feast of Transfiguration. Tama, Manay Merly? Good morning, Tabi, Familia Nacional, Familia Mirabueno, Purok 7, Binog sa Ginubatan. Sabi ni Tano Ayala, good morning, nakatutok daw sa morning Hirit. Good morning po sa Dinapa, Castilla, Sursogon, ang Bustamante family from Mavic. Good morning, Tabi. Happy birthday to you. Don't worry about what people say behind your back. They are the people who are finding faults in your life instead of fixing the faults in their own life. Yeah. Sabi kan sarong texter, mga tugang, sabi bagan ni Presidente Duterte na anday magpabakuna, anday makakaluwas, naka-TV pati, sinabi. Okay na. Mayroon pa ba dito sa Smart? So mga taga-Pag-asa, Daraga Albay. Good morning daw. Sabi po ni Milet na Robrigado. Okay, check natin yung mga text natin digdi sa Globe. Isus ko kadakol. Ang aram ko, VP, talaga? Grabing talaga? Ano may sadiri? She said, sige daw, tayo pa-verify ta. Takauron doon tag-sadiri kung paano yan, ano. Akong da, ipacheck ta sa tourism office kan Legazpi. Takang to dyan sa may inutan kang istansa. Si Ma'am Pita Pacres, biyong nag-inspection siya, kang ano. Ipailing ta daw yan na, may highlands naan, ano. Mga tugang kung kumusta ang sitwasyon dyan, ha. Dakulon po ang update sa kuya, nagkaaratan na mag-monitor, nag-chat, nag-message, nag-call. Kung yain ka na daw, ansimbag ko po, pasensya na, nagbakal ki pamahawan, lalo nagpila sa tindahan kan ibos. Nagpila. Hello, Joker, good morning. Migo, good morning. Good morning, Tabi. Ano mo na dyan sa istansa baga? Oo. Dati ka ito, may mga ambulant vendors. Oo. Tuman sa crossing mismo. Iyo. Oo. Tao talaga ito. Oo. Kunyan, so sa dirikan property dyan sa kanto, inibuhan ito kay gano'ng mga paarkilahan na kaunahan. Garo mga stall. Garo pigkudal. Oo, okay. Tapos, tinaagan duman sa luwas, bawal na ang vendors duman. Oo. Okay. Kunyan, ang suggestion ko lang duman, kapag tatawo sa grabe, wala man mga protocol duman. Iyo. So, mayaman, Gani kaya may gumapresko ang lugar sa taas na parte eh. Oo, dakulan mga selfie yan, yan mga pighapon dyan. Tanadudungon mo ng Gadsuligaspi. Yes, Ngunyan, ang suggestion ko dyan, itong mga kiosk duman, may mga ngaran ito. Oo. Kung sisyo nag-arki na ngaya. Okay. Oo. Ang suggestion ko, baguhin din sa mga ngaran kan itong mga kiosk na ito duman. Kaganin da, Alpha variant. Delta variant. Ipangaran sa mga variant ng COVID. Oo, okay. Ito ang suggestion ko duman. Yes, Sa mga ngaran. Oo. Okay, ngunyan, kung kulangon pa itong sa exist na ngaran, dagdaganan ninda. Iyo maranggada. So, Greek alphabet duman. Oo. Okay. Salamat. Yes. Sige, thank you, Migo. Tay pagita daw yan, pagbanggi. Sige. Alright, thank you, Migo. Salamat. Alright, diba?
Ay, sus ko palan mananggad. Ano? Aha. Thank you, Gerald Aranya. Good morning, Tabi. Okay. Sabi, hi, salamat. Tapos na subarayli. Pag-urulian baga orog mahon. Taso kay bako, nakadakol kitilapya. Nadakop naroan. Ni mana. Okay. Good morning. Ay, sus kadakol parang kantikstig. Di, pakibati po happy birthday kay Lola Salve Gapayaw ng Our Lady's Village and kay Mayrene Noida. Happy birthday. Kasaindang duwa today from Aranyas family of Maslog and Agripas family of Istanza. Happy birthday to you. Happy birthday. Good morning, Tabi. Uy, yun si text ni Padeng Ray. May text pa lang si Padeng Ray, oh. Sabi ni Padeng Ray, go first and be reconciled to your brother and then come and offer your gift. Yeah. Tanganing bakong boring, listen to Henry M. Di kalidad na pugi pa. Ayos ka pa rin, Rhea. Magpadi talaga kitang duwa. Sabi ni Noel, ano nga, pinuko ka ni Jonas. Dahil ko naari paruso, pero may duwang text si Jonas ko niya na agamigo. Di ako kinahiling na missed call sa cellphone ko. Gari si Jonas ang may kasalan na nangyari sa tuya ko niya na aga. Today kita napukaw. Today kita napukaw eh. Kan opening po yaon nga ni si Kuya Al. Nagturo tambay tapos daily may policeman po nagatukad sa istansa. Sige na. Pa-check ka na. Alright. Bueno, okay na. Okay na. O sige, dignin mo na kita sa mga dagdag na kaaraman. Para kumpleto Ricardo kita. Sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo kung nataan sira day ki talukop ang mata. Ano nga pod kaan so alubaob. Budak nata ding alubaob ang mata. Budak nata mga tugangan sira day po kikiray o day ki daing eyelashes, daing tirok. Yung mga joke baga. Totoo man ang gadpalan, may paliwanag palan mga tugang kung nataan sira, daiki tirok, buda daiki talukap ang mata. Klaro ka ngayon, matata baga. Pag nagpiro ka baga, igwa ki takluban matata, di ba? Nagpiyong ka, ang sira, dai. Ang gusto kong i-research ko sa aga, kung ang sira, nagkakaturog. Paano magkaturog ang sira? Ito. Aram na nindo, mga tugang kung ang sira, dahil ki eyelids. Yan, talo ka pa kan mata. Ilan, dahil man tabi ninda kay puhan, mga tugang an sa indang eyelids. Ang eyelids, hindi pong talakop kan matata, nakakatabang po, mga tugang, para i-moist magkaigwanin moisturization ang sa tuyang mata. Asin, day man hindi kaipuhan po na ipadry ang sa indang mata, day lang po tasinda, yaon na po sa tubig. Ang eyelids daw protects our eyes from things in the air. Like dirt as in dust. Sa tubig da tabi, mga tugang, day man kaiyan. Kung kaya mga tugang ang mga mata ninda, di man kaipuhan kan siring na bagay. Totoo man ang gadadi. Siring man da mga tugang kung natadasin da ki eyelashes o pirok, dahil lang po ta ini na mga may eyelashes siring sa tao, nagkakaproteher mga tugang ang buhok na ayan sa satuya tabi na paros. Da posibleng maglaog sa tuya tabi na mata. Ini po mga tugang ang kinakaipuhan para mapreventaran ang sa tuyang mata siring po sa mga ibang klaseng hayop. Yung mananggad adi. Ang mga hayop mananggad na, maski ang hayop baga nayaon sa daga. Kadaklan baga may kwan siya, may eyelids. Di ba? Ang karabaw nagipiyong-piyong man. Di ba? Ang baka, ang manok, ang ano ini, iyan na, ano nga na yan? Iyan na, ikus, ayam,
may proposya na maprotehiran mga tugang kan mga alpog asin iba pa na maglaog sa mata iyang pigigibo na panglinig o pangsamod sa satuya tabi na kabilugan kan sa tuyang mata o iyan na pigapuntang eyeball. Tama man ang palan sa joke kan mga panahon na paano nga para man kialpog sa dagat kaya ngaya ang sira deki kiray o deki ano ini ki pirok asin po da isang eyelids yung maranggan as simple as that. Paninit sa Morning Hirit. Iyan ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DZGB. Lowens Barcena o Renz Luna may dagdag na report. Renz, good morning Renz. Salamat sa BBB. Yes, maray na maaga na maray na agos ng mga parantabay sa matugan niya itong mga bareta sa Roman palpak na pangabas ang nangyari digdi sa sentro kan daraga partikular sa sarong pawn shop ka Subanggi digdi sa sentro kan daraga Albay digdi sa police blatter ang biktima ng bidbidan na sila Carlo Bio Ibonito 22 anyos warang agom sarong reliever manager asin resident kan Proctres Barangay Santa Cruz Malipot Albay asin ini manager ni sarong RD Pawn Shop na yaon digdi sa Barangay Kimantong Daraga Albay digdi sa investigasyon kaso banggi bandang alas 6 na pagkabanggi kan ano nang bitan ng manager sa laog ni RD Pawn Shop kan biglang may sarong lalaking dahil nabitbidan na naka blue jacket naglaog sa lobby kan pawn shop sabay kasanin sarong day pamaaraman na kalibre nin badil nagtaon nin sinyales sa mga personal sa laog na tinawanan ni ecobag na kulay green nagpapasabot na pera ibig sabihin ilaag duman na kwarta kan pawn shop tulos man nagkagawa ng aksyon na manager maging man sa mga personalis digdi sa laog na pawn shop natulos na naglaog sa indang CR dahil pinangunraan ang request kano ng bita ng sospechado bigla na sanang nasirip na nag-alit na sana ano ng bita ng persona sa kanya para kung saan investigasyon ka na daraga PNP kung si Isay ano ng bita ng persona na involved duman sa puntik ng mangyaring pangabas o pang-hold up digdi sa rong pawn shop digdi sa Banuaan kan daraga Albay. Yan ang nagtabarata din sa luwas. Luna, Bako pa ito praktisado, na-hold-upper na ito. Diba? Happy birthday po kay Ophelia Bas Dumaran ng sa Ento Daniel Day Alano. More birthdays to come, stay healthy. Good morning, ang tabi. Ikan Miyerkules ini sa kuya, tinik si Ma'am Grace. Una ang latest, happy 89th birthday po kay Lola Imay Fe Vargas. More birthdays to celebrate. Thank you for your love. Sacrifices for us. Also, happy birthday to Mercy Locinario. MBTC, stay happy and healthy. Yan, ha? Happy birthday po, sabi po ni Ma'am Grace Bunaobra. Happy birthday. Alright. Bueno. Buenos. Ay, bago kita magbareta, magkape. Habang kamo dyan nagkakape-kape, ha? Kape muna tayo. So, mga kape-kape, ha? Baka malingawan ta, Jim's Coffee tabi sa tuyang kape. May tsansa kamo mga tugang na maging milyonaryo tabi sa maabot na Disyembre 22. Ano? Kadakulkan ko. Ito. Good morning, tabi kay Mr. Guapito at Abel listener mo Archaga family sa Burabod, Taysan, Legazpi City. Sabi po ni Edna Travizonda Artiaga, Fe Seba, Guapito pala na ikaserhen nga na kaulang na ikasa live. Masyado ka. Nga na kulang ikanailing sa live. Aha, Sandy Millares, pabati po sa Millares family sa Abas Pilar, watching from Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Chapuring Almilia, Henry Rico, happy birthday po kay Tita Leia Morota Mislang. From Henry and Marie Rico. Robbie Moratalia, pa-shoutout po sa Mabalod, Ginubatan. Moratalias Okvenas family, salamat po. Watching from Brunei, Darussalam. Si Robbie Moratalia. Good morning, Cloris family. Good morning po sa Arabia.
family sa mga taga-Gapo, Daraga, Albay daw. Good morning! Good morning sa mga viewers natin sa Bilog na Mundo. Mga tugang, ang mga bareta, susunod na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng lima! 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 G's oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya at sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Biyernes, o yan na pang detalyes kan mga darakulang bareta kan Aldaw, di po sa DZGB. Dahilan sa orden na ipinaluwas kan gobyerno probinsyal kan Albay para sa mga albayanos na maluwas sa probinsya na sisibot ngunyan ang mga residentes kan barangay na makadisponer ng travel pass o travel exemption sa saindang mga respetibong local disaster risk reduction and management office. Tanganing sinda darahon asin may pahiling na papel sa border control sa lugar na saindang dudumanan. Ilang sitwasyon kung saan nagpipila ang kadakol na mga persona sa City DRRMO para sa na makakuha ng travel pass. Enot kay ni ang iba nagduman sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Alagad ang maka-aplikante si tinuro sa local DRRMO ayon mapaluwas kan sinabi ng travel pass. Sa may koneksyon na bareta, tutugutan ng makalaog asin makalawas sa probinsya kan Albay ang mga authorized persons outside their residences o APUR na nasa laog kan Bicol Region alagad kay puhan na makapag-complain ng letter of exemption halis sa indang respetibong LGUs. Sigun ini sa Executive Order No. 27 Series of 2021 ni Gobernador Bitsara ang nasabing letter of exemption na valido nin 15 dias asin kay puhan na mairinyo makalihis ang pinagtalaan na aldaw alagad ko lang apur ang kaibahan sa mga contact tracing kay puhan na magpresentar ni negatibong resulta kang RT-PCR sa Liva antigen test tanganing sa Giraray na pirmahan mairinyo ang sa iyang letter of exemption kasabay sa naging executive order aning kaso magpalyar na magtaonin LOE ang sa indang LGU. Ang Albay Public Safety and Emergency Management Office ang pwedeng magtaok kay ni. Mientras na ang letter of exemption pwedeng i-apply online sa indang mga LGUs. Mientras ng mga apor hali sa luwas kang rehiyon kay po na magpresentar ni negatibong resulta kang RT-PCR
antigen test or saliva test tanganing palaugon sinda sa probinsya. Ang nasabing regulasyon may kamautan na malimitaran ang hirokan publiko asin mapreventaran ang paglakaw o paglangkaw asin pagdakol kan mga nagpopositibo sa COVID-19. Dagdag na report hali dyan sa lawasa sa linya si Luens Barcena. Idinidikar kan gobyerno kay Santa Maria Nuestra Señora de Salvacion ang tahaw kan rotonda sa pinagigibong daang paliparan na superhighway sa barangay Tamauyan, Dita, Bawa, Bugtong, Legazpi City. Ini makalihis na manotarang kan DZGB News nining obra kan iskultor na si Juanito Napay na i-design kan sa iyang aking arkitekto na si Everardo Napay. Pinagigibo sa presente ang 15 metros na langkaw kan imahen kan salbasyon na iyo ang patrona kan albay. Pag-abot kan mga aldaw, pwede ning maging place of pilgrim kan mga paratubot asin maging atraksyon pag-abot kan mga aldaw sa mga turista matapos na ang patinampong ini. Sangunyan padagos pa ang konstruksyon sa lugar asin sigun kay DPWH Albay 2nd District Engineering spokesperson Richard De Jesus, milyones na pondo ang ikinupulok kinulukar digdi, ani na may alternate ng agihan ang mga motorista, ali sa Premier Distrito o Tercer Distrito Kadalbay, kadai na maagi sa may piot asin makaturist-restrict traffic sa UST Legazpi, may kinaraman digdi. Sa ngunyan sa pagbisita kan DZGB News, may mga nagkapira ng mga patinampo digdi, ana na sementohana asin na agihan ng ngunyan kan mga motorista. Luen, sisay ang nagpagibo kaya na dakulang imahen kan Our Lady of Salvation? Dati ni PP, parte ni kan DPWH project. Parte kan DPWH project? Roger to that. Oo, pirang milyon yan? Nasa kulang-kulang sobra 300 million tabi, BP. So meaning, ginastosan niyang kan gobyerno? Roger to that. Yan ang nag-design, so sikat man na sculptor digdi sa Albay. Okay, Tapos sige. design kan akin niyang architect. Yes. Abangan kay Lipitan iba pa mga development may kinaraman sa siring na bagay. Ako po sa LBB kay Pastor Reboy Pata sa Bumilyon. Ipinaabot na kang Civil Aviation Authority of the Philippines, Area 5 sa Department of Transportation ang presenteng sitwasyon kan mga residente sa Barangay Alubod, Daragalbay manungod sa nabubutong na tubig na nakakapektar sa sendang residensya asin tanuman in Paroy. Inang kinumpirmar ni Kaap Area 5 Public Information Officer Attorney Neil Lupango sa entrevista kang DZGB News. Ngayon, sinasabi sa amin ng DOTR na meron naman talagang drainage system dyan sa BIA. Meanwhile, pinaplano ang drainage permito, meron naman po dyan existing drainage system dyan sa BIA na parang papunta ang tubig sa may open canal para nil dyan sa may runway. Tapos ito po ay nag-ibig sa punta sa sinasabing existing creek dyan sa may BIA. Ipinaliwanag po ni Lufango na posibleng natakloban kan mga pigagamit na materyales na naging dahilan para masulat ang nasabing kanal sa aeropuerto kung magigiromdoma na inot nang ipinagkumpirmar ni Alcalde Vic Perete na ang pagpapadagos na konstruksyon kang runway sa Bicol International Airport sa nasabing barangay ang naging dahilan para makapag-eksperyensya nining kumbinyensya ang mga residentes asin para dahil makatarok nin Paroy ang mga paraoma dahil sa 100 metros na kahalabaan na lantop nin tubig o 100 metros ang distansya kay ni na lantop nin tubig. Sangon yan ang sangon ng bayan Kandaraga magkakaigwa ng committee hearing manungod digdi mientras na ang Kaap ang padagos man na imomonitor ang masolusyonan ang nasabing problema sa Bicol International Airport asin Barangay Alubo, Kandaraga, Albay. Bicol IATF nakatalaan na i-review ang border control measures kan kada probinsya sa rehiyon. Detalye kay Ans Galero. Pag-aadalan o kaya i-review man ginarai kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases
ang mga pigpapautog niya na border control measures kan kada probinsya. Ini ang sinabi ni Bicol IATF Chairman as in DILG Bicol Regional Director Attorney Anthony Loida kung siya yung ipinaliwanag na apresyado niyang marhaya at espersos kan kada gobernador as in gobyerno probinsyal na mag-implementar nin mga executive order manood sa nasabing bagay alagad kaipuhan ramdumon nasusog sa klasifikasyon na pigpaluwas kan National IATF kadaklan kan mga lugar sa rehiyon nasa MGCQ status. Pwede mag-stricto pero dapat daw mas maluwag kumpara sa mga nasa ECQ, GCQ as in iba pang klasifikasyon kan community quarantine classification. Paliwanag ni Noida, ehemplo ni Dian, EO kan probinsya kan Albay, manungod sa mga bagong rekisitos para sa pagluog luwas sa probinsya kung kaya hihilingon nindaan magiging resulta kaini. In kaso makahiling sindanin mga pwedeng i-relax na provisiones sa mga border control policies kan mga LGU. In kaso may mga inconsistencies, makikipagdialogo naman sinda o kaya ang Bicol IATF sa mga gobernador as in local chief executive sa rehiyon para tulos man na maaksyonan ini. Digdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Padagos po ang mass vaccination program kan gobyerno lokal kang Legazpi City. Sa kamaabot na mas dakol na mga residentes kan barangay ang matulukanin bakuna kontra sa COVID-19. Ang mga team vaccinator kang City Health Office padagos na magbibisita sa mga barangay tanganing mabakunahan ang mga senior citizens na daimanin kakayahan na magpila sa mga vaccination center. Apera kay ni, igwamanin pagbakuna sa Legazpi City Convention Center asin sa mga malls kan syudad. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na may mga maabot pang bakuna para sa Legazpi City kung kaya ang iba taod-taod o kaya magtaod-taod sana. Mga barangay o kaya mga munisipyong may border checkpoint, tatawanan kang area development team ng tig 100,000 pesos na COVID assistance. Jimmy, nasalita sa report. GB News Express. Nagpapod nin Executive Meeting kasapon bilang ADT President si Vice Mayor Jorim Arcangel Canobiliar kung saan presente mga alkaldes, vice alkalde, kan 3rd District, siringman mga department heads, kan kada LGU. Ang sentro kan hororon iyo ang tungkol sa kung ano ang may tatabang kan area development team sa mga munisipios na nagsisirbing border control para mabantayan akan mga pulis ang mga naglalawag digdi na mga LSI urog pang pako sa naman COVID ang pinagtatakutan kundi pati ang variant kani na yung Delta virus. Digdi sa Albay, apat ang mga entry point na igwanin na mga trinsirang pulis. Iyon ago sa Pulangi, Libon, Piuduran, Asin, Banuan, kan Hubilyar na pagkasurunduan sa Hororon kan mga alkalde, vice alkalde para ang mga pulis maayudahan sa pagbantay. Ang ADT nag-alokar nintig sa 100,000 pesos para pang-augment sa mga pangangaipukan mga pulis may kinaraman sa COVID. Gagamitin ini para sa pambakal pagkaon, tubig, alkohol, panggasolina kan mga yuting pulis kung saan naiintindihan kan mga mayors ang sakripisyong pigampang kan mga yuting pulis sa mga border control checkpoint. Sigun kay Mayor, Vice Mayor Jorim Arcangel, ASAP, mapaluwasin danin COVID assistance para may magamit na pondo ang mga pulis sa aral daw ninda na pagdudyute. I-intriga yan ito ako sa pulis ay local chief executive. Opo, i-intriga namin sa local chief executive. Sila na po ang bahala mag-liquidate and mag-facilitate ng financial assistance na yan para may pamigay doon sa mga border control. So, kasi ano po ang mga station sa country? Kanina na abutan po, so may itinaunin sila mga pulis assistance sa mga last year, last March po, nakapagbigay tayo ng mga alcohol dispenser, 200 boxes ng bottled water, limang generator, 2,000 na face mask and face shield sa kada munisipyo. Ngayon po, ang proposal ni Mayor Papi na mag-allocate for the procurement ng mga PPEs, face mask ulit, and other COVID equipment. Vice
Mayor Jerem Arcangel, Presidente kan Area Development Team, 3rd District, Canalbay. Jimmy Nasalita, DZGB News. Nasa 59,866 na doses ng bakuna kontra COVID-19 ang nagamit na sa pagbakuna sa mananlain na munisipyo sa probinsya kan Sorsogon. Inibase sa linawas na report kan Sorsogon COVID Vaccination Update. Pinakalangkaw digdian Sorsogon West District. Na may 3,269 na doses. Bulan Sorsogon, Sorsogon East District, Erosin Sorsogon, Castilla Sorsogon, Kasiguran, Matnog at iba pang mga munisipyo sa sinabi ng probinsya. Mientras tanto, second dose kan bakuna naka-schedule ngunyan sa LC3 Al Armario sa report. Kauman ang pagdagsangon niyan, asin pagpila sa Legazpi City Convention Center kan mga naka-schedule for second dose sa bakuna kontra COVID. Siring sa sinabi ni Alcalde Noel Rosal, Paloy-Luay, at mga Legazpeño gusto niyang magkabarakunahan na para maproteksyonan kontra COVID, anuman na variant. May mga priority ugaring na pig tatawan atensyon ngunyan, lalo ang mga senior citizens na bigutuyo pa sa mga barangay. Alagad ang ibang grupo na inot ng nagkabarakunahan kanami naging Hulyo. Ngunyan, sunod-sunod man aldaw, naka-schedule for second dose sa mga nagkabarakunahan, lalo na ang Sinovac. Kaya ngunyan na aga, pigilauman man garay ang pagpirila sa LC3 kan mga naka-schedule for second dose. Alarmario, DCGB. House-to-house vaccination para sa mga senior citizens nag-arangkada naman sa Daraga, Albay. Detalye kay Renz Luna. Para maabot ang target na numero ng mga senior citizen na dapat bakunahan digdi sa Banuan kan Daraga, uminarangkada naman digdi sa lokal na gobyerno kan Daraga, Albay na pagbakuna para sa mga senior citizen sa mga barangay na dain na nindakayang makalipa or maghiro. Sininiman ang naging kumpirmasyon sa DZGB News ni Dr. Cesar Mata na OIC Head kan Rural Health Unit kan Daraga, Albay, na kung saan nag-arangkada naman nagpuo naman sinda maglibot-libot sa mga barangay na kung saan nagbabakuna ng Johnson & Johnson vaccine para sa mga senior citizen. May separate na team ang RHO para mandigin sa mga rarayong barangay para magbakuna sa mga senior citizen at sa ngunyan na halos paubos naman ang bakuna kan Johnson & Johnson para sa mga senior citizen digdi sa Banuan kan Daraga. Kaya sa ngunyan pangapodan kan na RHO sa kapusman ng mga senior citizen pang natatada na dai pa nababakunahan na magparehistro na sa indang mga respetibong barangay tanganing sinda maisabay sa vaccination rollout kan lokal na gobyerno kan Daraga. Magdadata pareta, Renz Luna, DZGB. Driver kan motorsiklo na naka-hit and run as in guminadan sa Sarong Lola sa Malilipot, pinapangapodan na mag-surrender na. Detalye kay Jomar Bien. Makonsensya asin dapat na mag-surrender na ang driver kan motorsiklo na nakahit and run gadan sa Sarong Lola digdi sa Banuan kan Malilipot. Ini ang pangapudan kan mga paryentes kan biktima na si Adelia Behino Babasa, 77 years old. Residente kan Purok 4 Barangay 3 Malilipot, Albay. Si Lola Adelia iyo nahitin run kanakalis na Lunes digdi sa National Highway sa may parte kan Barangay 3 kan ini magbalyo kan sarong motorsiklo na pinagmamaneho nin sarong lalaki asin may sunod na sarong babae ali sa direksyon kan Legazpi pasiring sa direksyon kan Tabaco. Matapos na mabanggaan Lola, nagpundumang kutanaan motorsiklo pero nagbago ang isip asin ini kuminotipas padulag sundo na dai na maaraman kung sisay ini asin dai nagbubutwa sundo ngunyan ang biktima iyuan nagadan sa ospital ka Suodma asin dai sundo ngunyan dai maaraman kung sisay nakahitinran sa pangapudan kan mga paryentes kay ni sa indang sinabi na dapat na ikakonsensya kan driver ang pangyayaring ini lalo pat nagada ng biktima
kung kaya dapat lang na mag-surrender sa mga autoridad. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Oras sa DZGB, alas 6:27. Iba pang mga bareta, masunod sa lado nasyonal, magalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap! Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginakrutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here.
Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 7:31 na. Naglanding kasubanggi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 ang Philippine Airlines Flight PR359. Lunad ang kadagdagan na 1 milyon na doses kang Sinovac. Ang nasabing mga bakuna binakalpag graray kan gobyerno kan Pilipinas sa China bago mag alas 3 kasuhapon. Naghali sa Beijing ang airport o Beijing Airport ang Airbus 330 kan pa lunad ang Sinovac vaccine. Inan ika-21 na batch nin Sinovac vaccine na nag-abot sa nasyon. Kay bahan ang 1 milyon na doses na donasyon kan China. Inutang nanindugan ang gobyerno na padagos ang pagbakuna maski panahon in enhanced community quarantine. Nakapagrehistro ang nasyon in pinakalangkaw na nabakunahan sa laog nin sarong aldaw sagkod kan Agosto 3. Sigon kay Task Force COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. uminabot sa 702,013 na doses nin COVID-19 vaccine ang naitudok sa nasyon sa laog sa nanin sarong aldaw. Masalangkaw ini sa target kan gobyerno na makapagbabakuna nin 500,000 na doses kada aldaw. Sa 702,013 na mga nabakunahan, 223,065 ang nakareceive ng primerong dose, mantang uminabot man sa 500,000 ang natudukan kanikaw duwang dose. Sa datos kan Department of Health, uminabot naman sa 21,290,129 ang totalmenteng bilang kang nabakunahan sa nasyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Siniguro ni Mayor Isko Moreno kang Manila ang padagos ang vaccination as in bolos kan sa enda na pagbabakuna kontra sa flu sa mga vaccination center sa rarom kang ECQ sa ginibong command conference na pinanginutan ni Moreno kay ribaan mga miyembros kan Manila Police District. Padagos ang implementasyon kan enhanced community quarantine ngunyan na Agosto 6. Alagad, sigon sa iya ang lokal na gobyerno. Kinakaipuan na magpadagos magraray kan sa endang mass vaccination kontra sa COVID-19. Lalo na may kinaraman sa pag-antisipar sa nakakatakot na Delta variant. Sa ibong nalado, siniguro man kainin na ang mga aki na asiniba pa ng mga Manileño na igwaning comorbidities magapadagos man ang serbisyong pangsalod kan lokal na gobyerno. Sa intirawanin doon na kasarabay ang mga farmers, fishermen, butchers asin magin ang mga vegetable growers kasabay sa sinabi ng prioridad. Sa ibong nalado, tinawanin doon kainin na ang LGU asin ang national government
yun ma-distribute nin mga gatas para sa mga lolo, as in lola kan syudad, para mas talong mapakusog an sa indang salod. Alas 6:37 na sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen C din araw-araw. Ang Gen C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen C. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, inatake po kang armadong kalalakihan ng harongkan Defense Minister kang Afghanistan. Nagresulta sa 8 kataong nagadan sa nasabing pag-atake sa Kabul. Maswerte man si Defense Minister Bismillah Khan Mohammadi dahil wara ini sa sendang harongkan mangyarang insidente. Tulos na pig-ibakbark ang mga kapamilya kay ni mantang 4 na mga suspects ang nagadan kan mga nakabantay na soldados. Inako kan Taliban ang nasabing pag-atake sa harongkan Defense Minister. Nagbalyo ang pwersa kan Taliban sa Afghanistan matapos tanggalon kan US ang sa indang mga soldados na nakadestino sa nasabing nasyon. Baretang sport, nagpalyar si Pinoy boxer Yumer Marshall na makakuha ng gold medal matapos siyang daugon ni Alexander Kisyanyak kang Ukraine sa simanal o semi-final bout sa men's middleweight division kan 2020 Tokyo Olympics. Ang duwang boksingero parehong agresibo sa primerong ornada, alagad si Marshall nagsapanin busi sa sayang payo. Sa ikadawang ornada, ang Ukrainian boxer naman ang nagsapanin busi sa sayang dungo. Bilang resulta kay ni si Marshall nakakuha na nin bronze medal matapos ng gabos na mga huwes magpabor sa Ukrainian boxer sa pagtapos kan kawat. Nangapudan mga tugang ang WHO sa mga nasyon na kung pwede pundon na ang planong pagkakaigwanin booster vaccine kontra sa COVID-19. Sinabi ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na anasabing lakdang para maging patas sa mga nasyon na day panagpoon kan sa indang pagbakuna. Sinabi kan opisyal na magayon ang booster vaccine kung ang gabos na mga nasyon may kakayahan na makabakalin bakuna. Dahilan sa kakulangan in supply, dakol na mga nasyon ang sagiraray na kapag sangunyan para mabakunahanan sa indang mga namanuan, lalo na nag-itas ang kaso ng Delta variant. Magigiromduma na dakol na mga nasyon ang nagproponer na magkaigmanin booster vaccine dahil sa makaskas na pagitaas kang numero kang pinagatamaan kang Delta variant kan COVID-19. Kanakaaging simana, nangingenot si Israeli President Isaac Herzog na makapag-resibe ng katulong dose ng COVID-19. Kampunan kan nasyon ang pagtaonin booster vaccine sa mga tao na may edad 60 anyos paitaas. Oras mga tugang sa Pilipinas, 15 bago po magabot ang alas 7 nin aga sa DZGB. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mardina Cruz, ang may dara po ka detalye. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, PP. Sigun sa pag-aadal na kung nakaso ng COVID-19 na ipapasa ka mga tao na dahinin pagkabaling na sintomas. Ini ang patanit kan World Health Organization Philippines dahilan kay ni talagang importante na magsulong ng mask, magugas ng gamot at magdistansya din at least 1 meter away sa iba maski kamaray ang pagmati. Dinagdag pa kan WHO Philippines na iwasan ng crowded at sa mga kulog na lugar
asin takupan ang ngimot, asin dungo pag nag-abo, asin nagbahon. Sarong pagirumdom kan DZGB, DOH asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Pinagkukonsiderar kan food manufacturers na maghirit nin aumento sa presyo sa mga barakalon. Sigon kay Philippine Chamber of Food Manufacturer Incorporated Legislative Committee Chair Helen Grace Baisa, na dahilan inikan paggabat kang gastos ninda sa importasyon in raw materials dahil sa namamatayan na delay sa supply chain. Sinabi niya na 4 na beses na naging aumento sa shipping line as in destination charge pun kan magsikad ang pandemya. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang an magtugang na sinda Raha Kulambo asin Raha Siago ang kainot-inote sa mga nakonverter sa Katoliko kan magdoong sa Limasawa Island duman sa Leyte ang mga Espanyol na pigpanginutan ni Ferdinand Magellan kan Marso 31, 1521. Sa sarong banal na misa na pigsilibrar ni Father Pedro Valderrama, nabunyagan sinda Kulambo na iyo ang roller kang Limasawa Island asin tugang niyang si Siago na pinuno kang butuan sa Northern Mindanao. Nakipagsandugo o blood compact ang duwang Raha kay Magellan, natanda kan sa indang kooperasyon asin pagkipag-amigo sa mga dayuhan. Duwang aldaw matapos o pagkatapos na magdoong sa Limasawa Island, sunod na pinagduman ni Magellan ang isla kang Cebu na pinamayuhan ni Raha Humabon. Nabunyagan mantulos ang chieftain kan Cebu na si Humabon na pinangaranan na Don Carlos bilang honra sa hadi kang Espanya asin ang esposa kaining si Reina Juana. Pinagregaluhan ni Magellan ang magagom kan sarong imahe nin Santo Niño, dangan nagpatugdok nin krus bilang tanda sa pag-ako kan Cebu sa Kristyanismo. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta kanalda. Hindi po sa DZGB, sinurat po ni the News Manager Mar de la Cruz, Edwin Peralta, Ans Galero asin Andy Espinal. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naprox and sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng ginto gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto barrel age gin. Ibang ginto. Drink responsibly. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee,
at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Baka po nagdadangog so mga barangay officials dyan tabi sa Alubo, Daraga, Albay. Boda sa ibang mga farmers dyan na nagpaabot ng reklamo kontra mga tugang sa baha o na-stuck dyan sa ibong na parte kan runway kan Bicol International Airport na nagresulta po sa day pakakatanom kan mga parauma dyan sa lugar naan. Kasuhapon tabi, mga tugang, baka dahil dito nadangog, sa mga apektadong residentes dyan, kauron ko si Attorney Neil Lufango. Siya po ang PIO kang CAAP Civil Aviation Authority of the Philippines, Area 5. Kaya pinaabot niya to sa CAAP-an sa indong concern. O ni po ang pangako ang sinabi sa muya ni Attorney Lupango, non-concern po, ipinaabot na ninda sa Department of Transportation and Communication, Department of Transportation. Ang garap tagibuhon dyan na solusyon, riparohon tabi sa mga nagkasurulat dyan ng mga kanal sa palibot kang runway, tangani po na makaawas ang tubig sa lugar nindo. O yan tabi ang solusyon na iling. Buda mariparo tabi kang drainage system dyan sa lugar. Tangani na makaawas pa ang tubig. So mga parao mamanangga dyan na iba, may nababagoong na tubig dyan sa ibong kan runway. Naulang susulatan o nasulat so agyan kan tubig. Dahil nga sa ang pig-attribute nila daduman sa runway, di ba? So, pighanap na lang niya na solusyon kang kaap kung paano po yan na tubig na stuck dyan, mapaawas. Tangani na sa mga para farmers dyan, makapagpadagos tabi sa pagtanom, mga tugang kansa inda tabi na kansa indong mga pangkabuhayan dyan. Kaso hapon, kaurong kuman si Mayor Vic Perete, tungkol tabi dyan sa problemang yan, and ma-action da tabi tungkol dyan.
ang dapat na maghiro pa lang kaiyan, so DOTR. Kaya sabi ni Attorney Neil Lufango, i-report din da iyan na concern na iyan, mga tugang asin sa mas talong madaling panahon, mariresolveran da tabi ang sa indong problema. After 1 week, ma-follow up kita, mga tugang sa lugar na yan, ano po so naging aksyon kang Department of Transportation and Communication. Okay, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Taon-taon pag-restoryahan ta sa bago mga tugang na protocol para sa apor. Para po sa apor, anong gigibuhon? Ta ang pagkasabot ko duman kung madumang ka sa ibang munisipyo sa laog kang Albay, kay po mo tabi ki letter of exemption. Kaklarohon tantaon to no? Duman tabi sa programa niya to mga tugang na Anhapot. Thank you. Bareta alas 7, susunod na. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy. More immunity was happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak.